ale twa. Salut Betty, sa va? Ki ena ta? Ouh, sa ena enn tipe danzere sa. Pa fasil pou met dan lekol. Pa kas latet. Wouh, me ki agrese bote la. Me ki agrese mouz la. Sa met dan lekol sa. Salut bote, sa va? Hey, ki pe gagn mo belser? Mo belser trankil, tande. Hey, sot ale, taler pou gagn ta problem taler. Ki mo pran li sa, mwa, mo malad, mwa. To malad? Taler, mo geri twa taler. Hey, debor savon anba lipie. Ale, sebret, kamaron, glise. Hey, to vinn asiz la, hein? Kouma pou koz ar twa? Taler mo ti enn lot partaz dan latet taler. Latet anvole kouma sa pou fer tou la. Sot la, ale. Hey, sot la, ale. Si sa, sa. Hey, Kave, ki to problem? Ki to gagne? Hein? Hein? Ki to gagne? Ki to problem? Problem. Mo frer vinn la la. To mem ki pou gagn problem la. To frer la, so manze, binn dan bouret li. Mo frer pa manz beton li. Pa manz beton, me kan li vini, ena enn beton mo pou fer li manze la. To frer la, to kone Kave, mo pliy li kouma enn mouswar. Mo met dan mo pos kote drwat. Ki to krwar? Mo fer sign dekrwa, mo manz li kouma enn briyos. Hein? Kouma briyos, mo frer vinn la la. Hein? Li tann to pa gagn pou koze la. E to frer, mo enn ti kalite la la. Kalite, ti kalite. Twa ki pou vinn ti kalite kan li vini la. Ay, ase, to frer la vini sa, mo ouver so lestoma kouma enn jaket. Ouver so lestoma kouma jaket. Ouver so lestoma kouma jaket. Hein? Mo frer pena fer enn ti kler dan so lestoma. Pena fer enn ti kler dan so lestoma. Oh, mwa li pou gagn fer enn ti kler. E apre trankil, hein? Res trankil. Mwa, bote. Seki ou gagne ar mwa? Ouh, tann sa lavwa la. E, si nek mwa lafi, to kone Kave ki mo kapav fer mwa? Mo pran to lavwa, mo met lor portab, mo fer sonri, telman li melodiez, fi. Fran, fran. Met lavwa lor portab, fer sonri. Hein? Mo frer vinn la la. Hein? To mem ki pou portab la. Fer bann la portab to mem. Eh, kisannla pou portab mwa? Mo frer vinn la la. Hein? Fer twa galoupe, fer twa fer letour dimond la. Eh, to frer la, mo ena so lamone sanze li. Mo fini fouy so tonm pou met li, pou met twa tou ladan. Hein? Mo fini marke, mo pou dir li la. Kan li vini, to pou kone la. Eh, asize, trankil, trankil. Eh, fi, to'nn deza sorti avek enn mek kouma mwa? Hein? Chek style, chek seve, nate alamanier, fi. Ki to krwar? Hein, pa konaz. To pe konpran la? Hein? Rienk dimix. To pe trouve la, fi? Hein? Anfin, labdomenn la, li vinn enn sel. Me alright sa, to pe konpran la? Hein, bien bati, kolos, to pe konpran la? Style, hein, get style asize, hein. Chek regar, zoli regar revolver, e zoli regar ki tir. Ki to dir, fi? Get vant, get vant, vant koumadir enn sosis kritek, hein, latet koumadir enn semin de fer. Apre sanse fer pas lakras koumsa, fer koumsa, hein, pa enn sousi ar lakras. E to get twa, ek to latet koumadir enn soufler la, ek to fon boutey lor to figir la, to kanson dilo lor pon, hein, apre kanson ris avan lonbri, to get to batman, e taler mo ti betel dan zorey taler. Sa ki mo ti bizin met mo kanson anba mo vant kouma twa koumsa. Fon anba. E, sa style sa, sa bann menn ki fer sa, bann very cool man. E, ki to kone twa? Kontan fer dominer. E, ase. Taler to pou dir la, fer dominer. E, fi, armwa. Pena erer. To'nn deza al lor Nirvana. Armwa, fi. Kouma to vinn armwa? E, to nek monte Nirvana. Enn sel kou, to al trouv bout Nirvana kote? To ti krwar twa. Hein? Nirvana, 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 Nirvana. Mo frer vinn la la, hein? To mem ki pou mont lor Nirvana la. Gard pou al lor Nirvana. E, trankil. Hein, fi, mo montre twa kalite felonn mo felonn. Hein? Kan mo vinn isi, to trouv sa ti baz la, Royal King Palace. Mo pou dir twa kalite terib mo terib. Sa ti baz la, e mo mem ki kontrol sa. To konn Zino? Lemond dir patron li, me mwa ki kontrol sa baz la. Kouma mo rant la, mo nek klak ledwa, mo dir, "Zino, e Zino vini, kourbe, oui monsieur, qu'est-ce que vous voulez?" E to konn Zino? Li pena ledan, li met fos dan. Ankor, ti lagel bien traver. "Oui, qu'est-ce que vous voulez, monsieur?" Mo dir, "Amenn mwa enn ti gazez." Apre Zino releve, kourbe ale. Apre li kourbe, li revini. Li dir, "Voilà, monsieur, votre petit gazeuse." Mo dir, "Serye sa, dekal, ale." To konpran la? Li kontign get dan blan lizie. Mo dir, "E, kab li anbate la." Deza to kone li gro ble mem li. Enn ta bate li gagne. E ankor kan mo pe manze, koumadir kan mo pe manze, enn ti salte, koumadir enn tas dan kwin lalev. Zino galoupe vinn ek so ti serviet. Li dir, "Excusez-moi, excusez-moi, monsieur, de vous déranger. Il y a un petit saleté dans votre lalev." Apre li swiv li ale. To trouv kalite felonn mo felonn. E ankor, fi, moi, je n'ai rien à payer. Je n'ai pas de note à payer. C'est sur le compte de monsieur Zino. Kouma mo fini manze, bwar, mo ale. To enn gro pares. Travay ta, Zino bizin pey pou twa. Al travay ta. Mwa, travay? E, bonom, to pa kone ki to pe koze. Mwa, mo gagn enn terin mou. Mwa piye mem, man, mwa piye. Hein? Mwa piye? Taler kan mo frer vini la, li ki pou anter twa lor so terin mou, sipa terin mou to pe dir la. Hein? Li pou devis to latet koumsa. Hein? Devise kouma enn dak bwat tiraz koumsa. E, to kone, to frer la, mo pran so soz, mo pran to soz, e tou zot zenerasion tou. Ki to pe krwar, to frer la enn mari terib li, e non, mwa. E, pa tous mwa, to gagn ta problem. E, ki to le? Ki fer la sa? Wi, li dir koumsa, li dir koumsa, li pou ouver to lestoma kouma jaket. Sa y est? Fer, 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 kou. Wi, mo, pa fini, pa fini. Ti bat mwa tou. Ti bat enn boug malad koumsa? Mo, wi, wi. Apre li dir koumsa, li dir koumsa. Res trankil, les mo koze. Les mo koze. Eh, to pa dir la, ki to le twa, ki to le twa. Li dir koumsa, li dir koumsa, li pou met lavwa Stéphanie lor portab. Wi, mo travay telefonn. Wi, li pou dir, wi, li pou dir soz lor portab. Ce numéro que vous avez demandé. Non, redir, redir, madam, bien. Demandé, li pou dir. Allez,